Rơkâo kơ abih bang ƀing ta mơ̆ng ta truh laih, ta mŭt abih amăng lăm. Ră anai ƀing ta dŏ rơiăt, mơ̆ng ta truh laih. Hlâo ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi kơkuh hơ̆k mơak Noel thŭn 2022 anai. Hmâo mơ̆n hră mơ̆ng Tổng Liên Hội dih ñu pơit rai. Laih dơ̆ng ban đại diện tỉnh Gia Lai ta ăt ñu chúc mừng Giáng sinh, hơ̆k mơak Noel, kar kaĭ mơ̆n ră anai ta rơiăt kâo kơkuh bơni abih bang ƀing ta, kâo đŏk ƀing ta kiăng kơ ta ƀuh glaĭ ñu quan tâm ƀing ta, ñu čang ta rơnŭk rơnua. Ră anai kâo đŏk mơ̆ng hră mơ̆ng Tổng Liên Hội ñu ƀu glông ôh, ñu pơit ta kiăng kơ ta thŭn phrâo ta rơnŭk rơnua. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam Tổng Liên Hội mừng xuân mới 2023. Vì kìa mùa đông đã qua, mưa đã dứt hết rồi, bông hoa nở ra trên đất, mùa hát sướng đã đến nơi. Kính chúc quý vị mùa xuân bình an, vui vẻ, một năm mới 2023 đầy phước Chúa ban. Mục sư, hội trưởng và ban trị sự Tổng Liên Hội. Anai lĕ hră mơ̆ng ban đại diện tỉnh Gia Lai ƀing ta. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, ban đại diện tỉnh Gia Lai, thành phố Pleiku, ngày 5 tháng 12 2022. Thư chúc mừng Giáng sinh 2022 và năm mới 2023. Kính gửi quý tôi tớ, con cái Chúa tại các chi hội và điểm nhóm trong toàn tỉnh. Thưa quý vị, hòa lòng với toàn thể tôi con Chúa trên cả thế giới, chúng ta vui mừng tổ chức lễ kỷ niệm Đức Chúa Giêsu Giáng sinh năm 2022. Vì cớ tội lỗi của loài người và hậu quả kinh khiếp của tội lỗi là sự chết đời đời. Bởi lòng yêu thương vô lượng, vô biên của Đức Chúa Trời nên Ngài đã ban Con một của Ngài đến thế gian với mục đích để cứu chuộc loài người. Trong tinh thần của đại lễ Giáng sinh năm nay, Chúa đến trong thế gian, câu gốc 1 Timôthê 1:15a, Đức Chúa Giêsu Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn đáng đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Mỗi chúng ta hãy bày tỏ lòng biết cứu ơn cứu chuộc của Chúa, hết lòng thờ phượng và hầu việc Chúa cùng rao giảng Tin Lành cứu rỗi của Chúa trong đồng bào mình. Nhân dịp lễ kỷ niệm Chúa Giêsu Giáng sinh 2022 và năm mới 2023, Ủy viên Mục vụ và Ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai kính gửi đến quý vị mục sư trị sự, quý quả mục vụ, sư truyền đạo, quý mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo, truyền đạo tình nguyện, quý ban chấp sự, trị sự cùng toàn thể con cái Chúa thuộc các chi hội và điểm nhóm trong tỉnh lời chào thăm thân ái nhất trong hồng ân của Chúa Cứu Thế. Kính chúc quý vị, con Chúa, một mùa Giáng sinh vui tươi, phước hạnh và năm mới bình an. Cũng nhân dịp vui mừng này, như hàng năm, xin các hội thánh trong tỉnh tiếp tục bày tỏ sự quan tâm đến những người đang hầu việc Chúa tại hội thánh mình. Không quên thêm một tháng lương tháng 13 để giúp đỡ đời sống cho quý đầy tớ Chúa. Cầu xin Ba Ngôi Đức Chúa Trời hiện diện và ban phước dư dật trên quý vị suốt mùa Giáng sinh 2022 và năm mới 2023. Trân trọng kính chào, thay mặt đại diện trưởng ban, mục sư Phạm Văn Phúc. Bơni. Ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta amăng yang mơguah anai. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô ơi Misen, hăng yă Misen, anŭn jing pô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă jing ƀing tha sang yang. Laih anŭn kơkuh mơ̆n abih bang kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng ƀao Ia Dêr ƀing ta anai. Ta bơni kơ Ơi Adai, rĭm thŭn, anŭn truh kơ hrơi 7 tal 4, laih anŭn ƀing ta mă amăng lơ 25. Anŭn yơh ƀing ta hmâo tơlơi jơnum pơƀut glaĭ amăng anih plei Breng ƀing ta anai. Boh hiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Luk črăn 2, črăn 10 truh kơ 11. Anăm huĭ ôh, anai nê, kâo rai pơthâo brơi kơ ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam, jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng brơi kơ abih bang mơnuih mơnam. Yua kơ hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Anai yơh jing boh hiăp ƀing ling jang pơthâo brơi kơ ƀing wai triu amăng mlam Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai. Anai mơ̆n jing boh hiăp sa tơlơi adoh amăng mrô 36. Akŏ tơlơi adoh mơak yơh Noel, ƀing ta či adoh hrŏm hơbĭt. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Ƀing ta hmư̆ phrâo bĕ, ƀing ta adoh tŏ tui jơlan 3. Yơh Noel, năm ră biă kơ Khua Yang, ling jang Ơi Adai, adoh ră tơlơi phrâo hiam. Mơak yơh Noel, năm ră biă kơ Khua Yang, lŏm lam Khua Yang rai tuah pơklaih abih bang mơnuih soh. Mơak biă yơh, mơak biă yơh, mơak yơh Khua Yang hăng hmâo bang kơ mơnuih amăng lŏn tơnah trŭn rai mơ̆ng plơi Ơi Adai. Mơak yơh Noel, ană Ơi Adai trŭn hrơi anai, pơ Betlehem, amăng war rơmô Ñu đĭ. Mơak yơh Noel, ană Ơi Adai trŭn hrơi anai, mơak yơh Ñu lui tơlơi hiam hăng ngŏ trŭn pơ lŏn tơnah. Mơak biă yơh, mơak biă yơh, mơak yơh Khua Yang hăng hmâo bang kơ mơnuih amăng lŏn tơnah trŭn rai mơ̆ng plơi Ơi Adai. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Mơak yơh Noel, năm mơak hiam klă ư-ang, mơak pơ lŏn tơnah, ư-ang kơ Ơi Adai yơh. Mơak yơh Noel, năm mơak hiam klă ư-ang, mlam anai Yang Bơngăt Jua kơ mơnuih ta tui hmâo tơlơi pap. Mơak biă yơh, mơak biă yơh, mơak yơh Khua Yang hăng hmâo, mơak pơ lŏn tơnah trŭn rai mơ̆ng plơi Ơi Adai. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, laih anŭn ƀing ta lăng pơ anăp ƀing ta, ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk akŏ jơlan phŭn ƀing ta. Ƀing ta đŏk sa wơ̆t, laih anŭn ƀing ta đŏk hră črăn hăng jơlan. Hrŏm hơbĭt ƀing ta đŏk. Tơlơi kâo laĭ tui, tơdơi anai sĭt biă mă yơh, brơi kơ abih bang tŭ mă laih anŭn đaŏ. Yang Yêsu Krist rai laih amăng lŏn tơnah kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih soh. 1 Timôthê črăn 1, črăn 15a. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hăng pha brơi tơlơi mơyun hiam amăng hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta yăm mơguah anai. Kâo rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô ơi Misen đĭ pơ anăp iâu laĭ pŏk hơdră. Ƀing ta pơgop pơkŏn iâu laĭ. Haleluya. Haleluya, bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, ƀu thâo pơkă ôh. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh anai. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi Ih pơdah tơlơi khăp ƀĭt Yêsu trŭn rai pơ tơnah anai truh anai 2022 thŭn laih. Gơmơi mă tŭ tơlơi pap. Gơmơi mă tŭ tơlơi khăp Ih pha brơi. Jing sa tơlơi hling hlang biă mă, gơmơi ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi pơklaih, mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar, mă tŭ tơlơi đaŏ. Yua gơmơi jing mơnuih mơnŭk gŭ Jrai ƀai, ană čư̆ čan gơmơi dŏ mơ̆ng glai klô, ƀu hmâo hrăm hră prŏng, ƀu hrăm hră lu ôh. Samơ̆ tơlơi pơhrăm Ih ƀu pơkah pơpha ôh. Ih brơi ƀing kơnâo, gơñu thâo lăng pơtŭ, ñu thâo Ih rai laih mơ̆ng tơnah anai tal sa. Samơ̆ ƀing ană plơi pla gơmơi mlŭk gŭ, Ih pha brơi ƀing wai triu. Pơala brơi kơ abih bang ƀing mlŭk, ƀing ană plơi pla, Ih brơi ling jang trŭn nao laĭ pơthâo. Brơi kơ Ih trŭn rai laih tal sa. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ih ƀu pơkah mơnuih pơdrŏng, mơnuih mlŭk, mơnuih rơgơi, hăng mơnuih ană plơi pla, hăng hrăm hră lu ôh. Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih. Bơni Ih Khua Yang. Ƀing gơmơi jing sa hrŏm abih tar ƀar lŏn tơnah. Pă klai thâo krăn anăn Ih. Mơ̆ng anih gơmơi pơjơnum anai gah tring Ia Grai, anih pơjơnum pơ plơi Breng, Ia Dêr anai. Hrŏm hơbĭt sa pran jua, lui bruă pơ̆k sang, lui đang hmua, rai jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih mơguah anai. Ơ Ơi Adai ah, kơ Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh kâo dŭ ăt kơ rĭm čô gơmơi. Ƀu năng lăp Ih. Ơ Ama, gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam, tơlơi hơ̆k mơak, rai jơnum kơkuh pơpŭ anai. Samơ̆ ăt hmâo mơ̆n ayŏng adơi gơmơi. Ơ Ơi Adai ah, ơ yă John hmâo tơlơi truh kơ ñu prŏng biă mă. Ñu lĕ rơbuh, ñu rơka, ñu ruă. Joh tơkai, joh tơngan, đih sang gang ră anai, rơngot đơi. Gơmơi ƀu thâo ôh hơget tơlơi truh hrup anŭn. Ih pap brơi kơ ñu đa. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih ră anai, ơ Ama hơi, nao juh alum, pơhrŏ tơlơi ruă duăm ñu, tơlơi rơka kĕč ñu. Ơ Ama, akŏ glô kơ ñu ƀu hiam dơ̆ng tah, yua ñu tŭl djơ̆, djơ̆. Ƀơi boh pơtâo, ƀôdah ƀơi lŏn samăng. Kơnang Ih pô pơsir brơi rơka mă akŏ ñu, glô ñu, ră ñu, hăng pơsuaih ñu bĕ kiăng kơ gơmơi mă tŭ tơlơi pap anăp Ih, ơ Khua Yang. Ƀu djơ̆ hơjăn ñu ôh, hmâo lu mơnuih kŏn hmâo tơlơi ruă nuă ƀu dưi rai jơnum hrŏm ƀing gơmơi ôh. Nao dŏ pơ sang, nao yua tha rơma, nao yua ƀing čơđai. Rơkâo kơ Ơi Adai Ama Ană Hiam. Kar Ih pơĭt nao ling jang nao bưp kơ Yôsep amăng tơlơi rơpơi. Ih pơĭt nao laih ling jang Ih nao bưp Mari hăng tơlơi pơhiăp pĭt hăng ƀing wai triu. Rơkâo Ih pô nao čuă ngui juh alum, pơkơtang tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing đaŏ laih kơ Ih, ƀơi mơguah anai ñu ƀu dưi rai hrŏm gơmơi ôh. Djơ̆ hơjăn gơmơi ôh, hmâo lu boh plơi jơnum hơphra, ơ Khua Yang, amăng Ia Grai anai. Ƀing ding kơna Ih, Ama Daniel, wai lăng anai, laih anŭn Ama Glian, dŏ plơi Bang, ơi Bưk, ơi Lena, ơi Tuyên, laih anŭn lu ayŏng adơi gơmơi pơkŏn ƀing hrăm. Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih, kiăng rĭm čô gơmơi ngă jơnum pơư pơang anăn Ih hrơi anai, ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai mơ̆n gơmơi kâo rơkâo Ih pô mă bruă dŏ hơbĭt tăt gai wai lăng, gang brơi, pơdah brơi Ih, Ih trŭn rai dŏ amăng lŏn tơnah anai. 2020 thŭn rai, gơmơi ƀu kiăng ôh jơnum hơjăn gơmơi pô, ơ Khua Yang, gơmơi hmâo Ih. Pơdah sĭt Ih pô trŭn rai laih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih git gai, Ih wai lăng amăng pran jua amăng tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi ƀơi mông anai. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi rơnua, wơ̆t tơdah hmâo tơlơi ruă, tơlơi gleh, tơlơi lông lăng, tơlơi truh. Samơ̆ ƀing gơmơi hơ̆k mơak, yua kơ Ih trŭn rai, Ih či pơklaih abih bang, ơ Khua Yang. Hrơi anai rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng, dŏ ƀing khul pôl adoh, dŏ ƀing gong bruă, dŏ abih bang ƀing gơmơi, hmư̆ boh hiăp Ih, abih bang gơmơi či adoh bơni kơ Ih, rĭm čô gơmơi či ngă ư ang Ih mơguah anai, ơ Khua Yang. Mĭn bĕ Ih jao abih hơdră, mĭn laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang rĭm ta tơpel. Amăng tơlơi mơak, hrơi ƀing ta pơhơdơr glaĭ, hrơi Yang Yêsu Krist ƀing ta trŭn rai lŏn tơnah anai, amăng tơpul čơđai anet, čơđai prŏng kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai ƀing ta. Akŏ tơlơi adoh: Khua Yang rai amăng lŏn tơnah. Rơkâo kơ ƀing tơpul čơđai anet, čơđai prŏng. Hmâo sa čô ñu pơhiăp tui anai: Ling jang hiam adoh bơni mơak mơai, ur jrao kraih krin, hăng tơlơi adoh bơni ư ang kơ Khua Yang. Wơ̆t dah pran jua kâo hmư̆ asăp adoh ƀơi bul čư̆, ƀu dưi hmư̆ ôh jua tơlơi adoh mơak mơai amăng plei hiam. Anai ăt jing tơlơi adoh amăng mrô 309. Akŏ tơlơi adoh, tơlơi adoh ƀing ling jang. Tơpul hlăk krah, hlăk ai, plei Breng ƀing ta kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai. Kâo rơkâo kơ tơpul adoh. Mông anai sang Ơi Adai ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk pơplih nao rai amăng mrô 37. Akŏ tơlơi đŏk ƀing ta, anŭn yơh jing Yêsu Krist trŭn rai. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui, jơlan tŏ tui anŭn. Rơnŭk anŭn, pơtao Sêsar August čih hră pơđar kơ ană plei pla čih glaĭ anăn kiăng yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Abih bang mơnuih glaĭ pơ plei gơñu pô, kiăng kơ čih anăn gơñu. Yôsep kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng čar Galilê, plei Nasaret, ñu glaĭ pơ čar Yuđa kiăng čih anăn ñu pơ plei Dawid. Yua kơ ñu jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Ñu kiăng čih glaĭ anăn ñu hrŏm hơbĭt hăng H'Mari, pô pơkŏ hăng ñu laih. H'Mari dŏ pi kian. Tơdang gơñu dŏ pơ anŭn, hrơi H'Mari đih apui truh. Laih anŭn ñu tơkeng kơ ană kơčua ñu đah rơkơi. Ñu sŏp ană ñu hăng khăn. Laih anŭn ñu pơđih ană ñu amăng sa boh atông, yua kơ ƀu hmâo anih ôh kơ gơñu dŏ amăng sang čưh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam pơhmua kiăng wai phung triu gơñu. Laih anŭn blŭt mơtam sa čô ling jang hiam tha yang trŭn pơƀuh ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn tơlơi ang yang tha yang bang jum čar gơñu, laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi kơ ƀing gih hăng ha boh tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih laih anŭn kơ abih ană plei pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist tha yang. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn Ñu sĭt, gih či ƀuh ha čô ană nge sŏm hăng khăn laih anŭn pơđih amăng ha boh atông. Laih anŭn blŭt truh mơtam, hmâo lu ling jang hiam rai adoh hrŏm hăng ha čô anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai tui anai: Tơlơi ang yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Giŏng kơ ƀing ling jang hiam đuaĭ glaĭ pơ adai adih, ƀing wai triu laĭ tơdruă gơñu: Nao bĕ ƀing ta pơ plei Betlehem, kiăng lăng tơlơi truh Khua Yang ƀing ta. Gơñu nao čĕk tăm kiăng truh pơ plei. Laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep, laih anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Tơdah ƀing gơñu ƀuh laih ană anŭn, gơñu ră glaĭ hơdôm tơlơi ling jang hiam laĭ kơ ană anŭn. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn, jing hling hlang mơtam yơh. Samơ̆ H'Mari djă pioh hơdôm tơlơi anŭn, laih anŭn pơmĭn pioh amăng pran jua ñu. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu tơña ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing krăp djơ̆ kar hăng ƀing tơlơi ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Hlak H'Mari tơkeng kơ Yêsu pơ plei Betlehem, pơ čar Yuđa, rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing kơhnâo dŏ sem lăng pơtŭ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ plei Yêrusalem. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Giŏng gơñu hmư̆ ơi pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao. Laih anŭn pơtŭ gơñu hmâo ƀuh mơ̆ng gah ngŏ, ră anai đuaĭ nao gah anăp gơñu truh pơ anih ană nge dŏ. Pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, hmâo tơpul Ƀing tha hrăl anih plei Breng ƀing ta kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Amăng mrô 302, akŏ mrô adoh Noel truh laih. Mông anai ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai, găn kơ ƀing ta pơyơr gơnam tam ƀing ta kơ Ơi Adai. Kâo rơkâo kơ tha sang yang Ama Khanh, Ơi Tơng, Ơi Mi Čun, laih anŭn Ama Ngọc mă tơlơi pơyơr. Sang Ơi Adai ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 228. Ƀing ta adoh abih pă jơlan. Drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Bi Čun iâu laĭ pơyơr kơ gơnam ƀing ta kơ Ơi Adai. Ơ Ama Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih hăng abih pran jua ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih khăp hmâo ruah iâu ƀing gơmơi, hlak ƀing gơmơi aka biă ôh mơ̆ng kian amĭ ama ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, mơ̆ng mơguah anai jing mơguah hrơi hiam klă răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ kơ Ih. Ăt mơguah anai, hrơi anai mơ̆n jing hrơi hơdơr kơ Ih Khua Yang hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀĕ 2000 thŭn laih, ơ Khua Yang, gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni Ih. Mơguah anai, tŏng krah sang Ơi Adai ƀơi tơdơi ƀing gơmơi pơƀut glaĭ sa boh anih anŏk pơ sang Ơi Adai Plei Breng. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng tơlơi adoh bơni. Ơ Khua Yang, laih anŭn pơyơr đĭ kơ Ih hăng dram gơnam ƀing gơmơi. Hơget Ih hmâo djru laih ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm, amăng tơlơi gơmơi wih wang mă bruă gah asar đeh ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, gơmơi yua gơnam prăk kăk anŭn gơmơi kiăng pơyơr kơ Ih ƀơi mơguah anai. Ih ƀuh, Ih thâo, ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih, pơyơr kơ Ih sa črăn pluh, čang rơmang Ih tuh bơni hiam kơ sang anŏ ƀing gơñu. Ană bă Ih pơyơr hlơi gai, ană bă Ih pơyơr pran jua, ană bă Ih pơyơr hrơi mông. Ơ Khua Yang, abih bang tơlơi pơyơr anŭn čang kơ tŭ mă hiam ƀơi anăp Ih, ơ Ama Khua Yang. Mơ̆ng mơguah anai, ơ Khua Yang, klâo pă čô ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo mă laih gơnam ƀơi mông anai, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, čang rơmang Ih pô mơ̆n, ơ Khua Yang, yua gơnam jên kăk prăk su ƀing ană bă Ih pơyơr mơ̆ng mơguah anai. Čang kơ yua tŏng krah sang Adai Breng, tŏng krah ƀơi adai, djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Yua mơ̆ng gơnam anai mơ̆n čang kơ hing ang anăn Ih, ơ Khua Yang Ama. Gơmơi pơgop hơbĭt mông anai, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo kơ ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ăt dŏ hmâo sa tơpul adoh dơ̆ng kiăng kơ pơyơr đĭ ƀơi mông anai. Rơkâo kơ kual gah plei Jut dih, ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 33. Akŏ tơlơi adoh: Ƀing ling jang hiam adoh. Ƀing ta hmâo kơkuh pơpŭ Ơi Adai găn kơ ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh. Ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai găn kơ ƀing ta pơyơr gơnam tam ƀing ta. Mông anai dơ̆ng, ƀing ta či kơkuh pơpŭ Ơi Adai găn ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta prăp pre pran jua tơlơi pơmĭn, prăp pre kơ čih ƀing ta, hră mơar ƀing ta, pơmĭn djă pioh, laih anŭn čih pioh glaĭ tơlơi hơget ƀing ta hrăm amăng yang mơguah anai. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta yang mơguah anai, ƀing ta hmâo ƀuh laih anăp ƀing ta. Khua Yang rai amăng lŏn tơnah. Kâo rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Ơi Misen, pha tơlơi pơhiăp mông anai. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta pơyom boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Ƀing ta dơ̆ng mơ̆ kâo đŏk amăng hră Luk črăn 2, mă mơ̆ng lăn 8 truh pơ 11. Hră Luk črăn 2, čih tui anai. Ƀing wai triu hăng ling jang hiam. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam pơ hmua kiăng wai phung triu gơñu. Laih anŭn plŭt mơtam sa čô ling jang hiam tha yang trŭn pơƀuh ƀơi anăp gơñu, laih anŭn tơlơi ang yang tha yang bang jum dar gơñu, laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi hăng ƀing gih ha tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih, laih anŭn kơ abih ană plơi pla hmâo sa tơlơi mơak prŏng yơh. Hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô pơklaih, Ñu jing Krist tha Yang. Ƀing ta đŏk tui kâo jơlan anai. Hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng laih, arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô pơklaih, Ñu jing Krist tha Yang. Hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô pơklaih, Ñu jing Krist tha Yang. Luk črăn 2 lăn 11. Ƀing ta pioh mơ̆ng laĭ biă. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, gơmơi bơni kơ Ih hmâo pap kơ gơmơi. Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hrơi hiam biă mă. Hrơi tơlơi bơngač, rơŏt hăng pơđao mơguah anai ngă brơi pran jua pui nơh hơdơr nanao kơ tơlơi Ih trŭn rai tal sa ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀơi mơguah anai abih bang ƀing đaŏ Ih, dôm ƀing suaih pral ƀing thâo rơbat, mơ̆ng tring Ia Der gơmơi rai ƀut pơ anih pơ Breng. Sĭt yơh Khua Yang hmâo đa ƀu dưi truh ôh, yua kơ tha rơma đa ruă nuă sĕp sŏp, samơ̆ Khua Yang ƀing gơmơi truh pơala brơi. Rơkâo Ih dŏ bĭt ƀơi mông anai gơmơi kiăng hrăm boh hiăp Ih. Kâo rơkâo Ih pô pơtô blang pơhrăm. Pơmă tơdah abih bang gơmơi jơnum ƀu hmâo Ih jing đôč đač đôč. Abih bang gơmơi hmư̆ boh hiăp tơdah ƀu hmâo Ih jing đôč đač mơ̆n. Yua anŭn kơnang Ih pô yơh yua boh hiăp anai pơtô blang kơ kâo blung hlâo, laih pơtô kơ rĭm čô gơmơi mơ̆n kiăng gơmơi thâo klă. Gơmơi bơni Ih, rơkâo kơkuh Ih klâo čô Yang amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo pŭ kơkuh kơ Ơi Adai, Pô phŭn kơ tơlơi khăp. Hmâo pơrơđah laih tơlơi khăp Ñu kơ ƀing ta, brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ pô Ñu gưt asăp Ama, rai dŏ lŏn tơnah hrŏm ƀing ta 33 thŭn. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, kơkuh kơ abih bang djă bruă sang yang hăng abih bang djru đaŏ. Tơlơi khăp pap Ơi Adai brơi ƀing ta rai pơ anai. Tơdah ƀu hmâo ôh Ơi Adai jơnum bĭt ƀing ta ƀu dưi truh anai ôh. Yang sat nanao ñu khă kơ̆ng ƀu brơi ƀing ta ƀut anih jơnum ôh. Yang sat pơkiăng pơčơlah ƀing ta. Yang sat brơi ƀing ta dŏ pơ sang. Yang sat hmâo tơlơi dưi hloh kơ ta, samơ̆ ta hmâo Ơi Adai dưi hloh kơ yang sat dơ̆ng, ta dưi truh. Samơ̆ ta rơngot mơ̆n, Ơi yă John hmâo tơlơi truh kơ ñu mơ̆ng klăm brơi, klăm 2 mông ñu nao pơ hma. Laih anŭn tơlơi truh ƀu hmâo tơl hlơi ôh. Kơnơ̆ng kơ ñu ngă tơlơi mĭn ñu tơl djơ̆ tơmơ̆ng. Laih anŭn ñu hmâo tơlơi ruă kơtang biă mă. Akŏ glô ñu hrup lăng ƀu thâo dơ̆ng dơ̆ng tah. Ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu, kiăng Ơi Adai pap kơ ñu, dưi pơklaih suaih ñu mơ̆n. Wơ̆t anŭn, Ơi Adai ƀu lui raih ôh, Ơi Adai djru gum ñu mơ̆n, Ơi Adai pap ñu mơ̆n tơdah ka gêh găl. Hrơi anai ƀing ta hmâo tơlơi hơdơr glaĭ kơ hrơi Noel thŭn 2022. Yap mơ̆ng hrơi Yêsu trŭn rai truh anai 2022 thŭn laih. Anai ƀing ta đaŏ, anai 10 thŭn, anai 20 thŭn. Tơdah đaŏ 20 thŭn laih, 20 thŭn laih ih hơdơr glaĭ kơ hrơi Yêsu trŭn rai. Tơdah đaŏ 10 thŭn, ih 10 thŭn laih ih hơdơr glaĭ hrơi Yêsu trŭn rai. Tơdah đaŏ 5 thŭn, 5 thŭn laih ih hơdơr kơ hrơi Yêsu trŭn rai. Hiam biă mă. Akŏ ñu tơlơi amăng tơpul git gai djă bruă klôm, Ơi Adai ñu laĭ klôm, Yuan laĭ tổng hội, kơ pơanăn ñu ƀing phŭn bruă, tổng hội lĕ phŭn bruă git gai phung đaŏ tơlơi pơthâo hiam Việt Nam. Tơm akŏ ñu, ta thâo laih. Akŏ ñu. Mơ̆ng anai, akŏ anai. Čih laih. Khua Yang, Yang Yêsu. Yang Yêsu trŭn rai mơnah. Mơ̆ng gao tơblang Yuan anŭn ñu Khua Yang. Samơ̆ kâo ƀu pơanăn Khua Yang ôh. Tơdah Khua Yang ih prang lĕ, ƀing mơnuih ƀu đaŏ găn rai ñu ƀu thâo ôh Khua Yang. Samơ̆ ta khŏm tơlơi Yang Yêsu rai amăng lŏn tơnah. Ta khŏm phaih Yêsu. Yua kơ phŭn ñu Yêsu biă mơ̆n. Khua Yang tơ anăn ñu čuh. Tui jơlan phŭn ta đŏk laih. Tơlơi kâo laĭ tui. Tơdơi anai sĭt biă mă. Yơh. Yang Yêsu Krist rai laih amăng lŏn tơnah. Kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih soh sat. 1 Timôthê, črăn 1, lăn 15. Djơ̆ ñu ƀing ta dưm ber biă anŭn tơ Yang Yêsu Krist rai laih amăng lŏn tơnah, kiăng pơklaih mơnuih soh sat, tơm anŭn ta mơ̆n hơdơr hloh. Samơ̆ ta kiăng hơdơr glaĭ amăng tơlơi anai. Ƀing ta jơnum, pran jua ƀing ta hơ̆k mơak, tơdah bơnai, tơdah bơni. Ta pơyơr, ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai giŏng laih. Anai pơyơr ta pô dơ̆ng, pơyơr amăng tơngia ƀing ta. Kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai dơ̆ng. Ta rai pơ anai phŭn ñu. Kiăng kơ hluh tơlơi jơnum hrơi anai kơ bruă hơget. Yua anŭn hrơi anai ƀing ta kiăng hrăm hrŏm hơbĭt, tơlơi kơñăm. Bruă phŭn ñu Yang Yêsu trŭn rai anai. Kiăng pơklaih ƀing mơnuih soh. Pôl ñu laĭ, abih bang mơnuih soh, kâo pô soh hloh. Yua Pôl jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, kơtang biă mă. Tơlơi đaŏ ta ƀu amăng hloh ôh kơ Pôl. Ñu đaŏ kơtang mă, ñu hrăm hră. Hrăm hră. Gŏp hơđăp, ñu ka hmâo gŏp phrâo ôh. Ñu hrăm ten biă mă, ñu hluh ten biă mă. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi đaŏ kơtang biă mă mơ̆n. Ñu kơnơ̆ng thâo Ơi Adai Yêhôwa kơ phung Israel, kơ Abraham, Isak, Yakôb. Jing khua, jing pơtao git gai ƀing gơñu. Laih anŭn ñu hmâo sa tơlơi čang rơmang tơ mơ̆n. Ñu dŏ kơ lu gơyŭ kơ tơlơi dưi ƀing čar Rôm, čar pơkŏn, ƀing Ba Tư, ƀing Babilôn tơjuă ñu. Ñu čang rơmang biă mă yơh. Či hmâo sa čô pơtao trŭn rai pơklaih wai lăng ƀing ñu. Ơi Adai ƀuăn amăng hră Êsai. Črăn 7, lăn 14. Ƀuăn laih. Či mơit anai Yang Mêsi trŭn rai. Hăng wai lăng, hăng pơgang, hăng pơklaih ƀing gơñu. Brơi lŏn čar ñu hmâo tơlơi rơngai. Ñu tơčang biă mă, biă mă yơh. Ră anai ƀing ñu čang rơmang mơ̆n. Samơ̆ gơñu dŏ čang rơmang Yêsu rai laih ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh jing hlơi pô đaŏ Yêsu Krist anŭn, Pôl ñu ngă hră pơ Đamas jing Siri anŭn, kiăng nao mă pơdjai hăng krư̆ ƀing đaŏ kơ Yêsu Krist. Tơl ñu bưp Yêsu, Yêsu pơdah brơi ñu. Yêsu laĭ: Ơ Sôl, ơ Sôl. Ñu laĭ: Ih, kâo Yêsu, pô ih kơtư̆ juă, pô ih ngă sat. Ƀơi mông anŭn ñu thâo krăn ñu soh. Ñu soh yua kơ ñu ƀu hluh. Ñu tơwăl, mông ñu thâo krăn glaĭ, ñu wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai, mă bruă Ơi Adai. Anŭn ñu laĭ, kâo jing mơnuih soh hloh kơ ƀing mơnuih soh. Hlơi pô ñu aka thâo ôh, ñu ngă pơgih, Ơi Adai thâo hluh brơi ñu mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô thâo laih, ƀu ngă tui ôh, anŭn jing tơlơi soh prŏng hloh dơ̆ng. Yang Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih mơnuih soh. Ta či hrăm anai. Mơnuih soh hiư̆m kiăng laĭ? Tơdang mơnuih soh hiư̆m kiăng laĭ? Tơdah ta tơña, amăng krah lan, ih nao pơ čơ, ih nao pơ kuan, ih ƀuh pô anai pô adih, ih hmâo tơlơi soh ƀĭ? Rĭm čô či laĭ kâo ƀu hmâo tơlơi soh. Kâo ƀu djai mơnuih ôh. Kâo ƀu klĕ gơnam arăng ôh. Ñu laĭ anŭn rŏ dah geh gal biă mă. Ñu ƀu djai mơnuih jăk mơ̆n. Ñu ƀu klĕ gơnam anăm, hmâo mơnuih anăm ƀu klĕ gơnam. Hmâo đa mơnuih klĕ gơnam anŭn tơmăn thăm ñu laĭ, kâo ƀu hmâo tơlơi soh. Tơlơi soh hiư̆m kiăng blang? Hiư̆m kiăng laĭ? Tơdah pơblang tơlơi soh, hmâo lu mơta tơlơi blang tơlơi soh. Yuan laĭ trật mục tiêu. Anŭn tơlơi soh. Ƀu gih anŏ tơlơi kơñăm ih, kơñăm ih ƀu gih ôh. Mơ̆ tơ ih mơnah hăng hrŏ, nim gre ta hmâo hrŏ. Ih mơnah čim hăng hrŏ, ƀu djơ̆ tah, anai ñu trật mục tiêu, soh laih, ƀu gih tah. Samơ̆ ta hiăp lăng kơ gre ta. Hiăp ƀu gih, ngă ƀu gih, pơmĭn ƀu gih, kiăng ƀu gih hăng Ơi Adai. Ih hiăp gih hăng ih mơnuih, samơ̆ ƀu gih hăng Ơi Adai ôh. Ih pơmĭn gih hăng mơnuih, samơ̆ ƀu gih hăng Ơi Adai ôh. Ih ngă gih hăng ană mơnuih, samơ̆ hăng Ơi Adai ƀu gih ôh. Đơi dơ̆ng. Ih kiăng, djơ̆ ană mơnuih kiăng, ƀu djơ̆ hăng Ơi Adai kiăng ôh. Laih dơ̆ng tơlơi soh dơ̆ng, hrup ta thâo laih. Jrai ƀing ta. Hrip angin ta suă pran. Tơl nao sang gang, ih hrip angin pơ sang gang, Yuan oxy anŭn. Ih khŏm pah mơ̆. Ih khŏm blơi mơ̆. Samơ̆ ih hrip mơ̆ng angin Ơi Adai pha brơi đôč. Ƀu hmâo pah, ƀu hmâo blơi ôh. Ih ƀŏp ia, ƀŏp ia, ih prưh kơphê ih, ih khŏm ngă jên mơ̆. Samơ̆ Ơi Adai brơi ia hơjan lĕ tơ rĭm thŭn. Ih ƀu hmâo brơi jên ôh. Pơ lêktrik anai kiăng bơngač, ih khŏm ngă jên mơ̆. Hmâo bơngač. Samơ̆ Ơi Adai brơi yang hrơi, rơbâo rơbâo thŭn, ih ƀu ngă jên ôh. Ƀu ƀĭ. Tơlơi soh anŭn, hơget anai? Ih hrip mơ̆ng angin Ơi Adai. Ƀu hmâo angin Ơi Adai anai hơdip, ƀu hơdip ôh, djai hă wơ̆t. Ƀu hmâo yang hrơi lĕ, lir rai, djai hă wơ̆t. Ƀu hmâo ia hơjan, ƀing ta hơthŭn, ƀing ta răm hă wơ̆t. Ñăt ƀing ană Jrai pơ ta ngă hmua pơdai. Ƀing ta hơdip yua mơ̆ng Ơi Adai. Djai yua mơ̆ng Ơi Adai. Lăp ih mă yơh abih bang ƀing ană ƀing Jrai ƀing ta kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, gưt Ơi Adai, ngă tơlơi Ơi Adai kiăng, pơmĭn tui Ơi Adai kiăng. Samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh. Anŭn jing tơlơi soh. Kơnơ̆ng kơ ta lĕ, ih thâo tơlơi hiam, ih ƀu ngă tui ôh. Hăng ană mơnuih đôč soh lĕ mơ̆n. Ƀai jai hăng Ơi Adai dơ̆ng. Ih thâo tơlơi sat, Ih ƀu weh đuaĭ ôh. Hăng ană mơnuih ăt soh lĕ mơ̆n, mơ̆ng anăp Ơi Adai ƀai jai dơ̆ng. Ih thâo tơlơi mơñum pai, măt pai jing soh. Ih ƀu lui ôh pai, ih soh anai. Kâo ka laĭ ôh lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Ih ngă yang ôh. Ih hmâo sa čô yang đôč, Ơi Adai đôč. Samơ̆ grai ta lu ngă yang jăk. Ta ka đaŏ anim. Anai ƀu hrơi juh ôh, Ơi Adai ñu khă laih. Samơ̆ abih bang hơget ƀing grai ƀing ta, ta ka đaŏ anim dih. Leng kơ mă bruă hrơi juh sa đôč. Tơlơi anŭn jing soh laih mơ̆n hăng Ơi Adai. Laih dơ̆ng ta hiăp anăm hiăp ƀlŏr ôh. Ta ƀlŏr hăng rơkơi ta, ƀlŏr hăng ană mơi ta. Ƀlŏr hăng amĭ ama ta, lĕ hăng ayŏng adơi ta. Anŭn jing ta soh. Arăng ôh. Amăng hră pơhiăp lĕ, kơnơ̆ng hiăp ƀlŏr đôč, nao war apui pơlah. Huĭ hyưt čơngơ̆. Ƀing ta arăng. Ta mơñum jăk, lĕ ƀlŏr. Kơnơ̆ng kơ klâo čô pơtao đôč, hlăm ƀlŏr ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Pơtao Hêrôd laĭ ñu, ih nao lăng, tơdah ƀuh ană nge anŭn ih rai laĭ pơ kâo, kâo či nao kơkuh ñu mơ̆n. Ñu pơhiăp anŭn, klâo čô pơtao hmư̆, ak jăk mơ̆n. Ñu nao kơkuh hlâo, pơtao Hêrôd kơkuh tơdơi. Samơ̆ tơlơi hlĭn ƀlŏr amăng pơtao Hêrôd, klâo čô pơtao ƀu thâo. Hlơi thâo? Ơi Adai thâo, tơlơi mơneč ñu. Ƀu djơ̆ nao kơkuh ôh, ñu nao kiăng pơdjai. Wơ̆t dah klâo čô pơtao laĭ, ơ, mơi či wơ̆t glaĭ laĭ pơthâo ih. Kiăng nao kơkuh mơ̆n, mĭn dah jăk. Samơ̆ Ơi Adai laĭ pơthâo mơ̆ng tơpai. Gih anai wơ̆t glaĭ pơ pơtao Hêrôd ôh, brơi gih nao lŏn mơkŏn, yua kơ ñu ƀu rai kiăng kơkuh ôh, kiăng pơrai pơdjai đôč. Ñu ơ, samơ̆ ñu ƀu ơ tah. Yua kơ ba tơlơi sat kơ Yêsu. Anŭn ñu weh lŏn mơkŏn. Ñu čih hiăp ƀlŏr. Ơ, ñu ơ, samơ̆ gưt asăp Ơi Adai. Anai yơh ană mơnuih ƀing ta hmâo lu tơlơi soh, ƀing ta laĭ ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ƀing ta sem răng. Ta ƀing ta hiam sel đôč. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo tơlơi soh prŏng hloh kơ abih bang tơlơi soh. Kơnh kâo tơña, hmâo pri 14 săp hră. Hlơi kiăng hră prŏng, kâo brơi hră prŏng. Hlơi aneh, brơi hră aneh. Hlơi pô thâo laĭ glaĭ djơ̆. Ih nao pơ nhà hàng, siêu thị ƀu hmâo ôh mơguah anai. Kâo brơi quà Noel anai prŏng jăk. Hlơi pô khĭn tơgŭ laĭ glaĭ gah đah mơi, ơi Mơčun či djă micro, mic. Gah đah rơkơi, ơi Tơng, bĭt bra bra mal ban, hlơi pô laĭ djơ̆ chính xác. Mă hră anai mơtam ƀu hmâo pioh kơnh ôh. Kir hŏ, hlơi pô gŭ tañ, hlâo. Kâo tơña anai kơnh. Ƀing ta mă tŭ mơ̆ng angin Ơi Adai, mă mơ̆ng ia hrơi bơngač mơ̆ng Ơi Adai, mă mơ̆ng ia hơjan Ơi Adai, ƀing ta khŏm ngă hơget wơ̆t? Hă? Ƀing ta khŏm ngă hơget? Ơi Adai brơi angin ta suă pran hơdip yua mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai brơi ia hrơi tơlơi bơngač hiam biă mă, ta ƀu hmâo ia hrơi ta djai hă wơ̆t. Mơ̆n kâo ană adơi kâo dŏ pơ Phần Lan dih. Ră anai, ler čăk dŏ gơyŭ sang, čoh apui nanao, ƀu hmâo mă bruă công ty tah. 6 blan, ƀu hmâo ia hrơi. Ler čăk. Samơ̆ Gia Lai ta anai, Việt Nam ta anai, ƀu hmâo ler ôh, Ơi Adai brơi hiam mă. Việt Nam khí hậu ôn hòa. Hmâo ia, hmâo hơjan, hmâo rơŏt, hmâo pơđao, hmâo anai adih, hiam biă mă. Ơi Adai pha brơi ƀing ta yom hloh kơ abih bang, tơnah ƀing ta yom hloh kơ abih bang. Ơi Adai brơi ƀing ơi ta, amĭ ama ta, yă ta brơi tơnah ta anai. Ñu kiăng ngă hơget wơ̆t? Kiăng rông ră ană čô ta dơ̆ng. Gơnam Ơi Adai pha brơi. Arăng hŏ, ih glô hĭ gơnam Ơi Adai hă. Gơnam Ơi Adai pha brơi ih, kiăng ih khăp kơ ană čô čĕ ih dơ̆ng. Tơ ih pơgrô hĭ gơnam Ơi Adai arăng mơ̆ hă. Êsau pơgrô laih gơnam Ơi Adai pha brơi ñu. Jing ayŏng tha. Pơgrô brơi Yakôb blơi tŭ. Ƀing ta pơgrô hĭ gơnam Ơi Adai pha brơi, ta tơdơi ih hia blơi ih mơta ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anŭn jing Ơi Adai brơi lŏn ƀing ta hiam hloh biă mă. Ta či hrăm. Mơnuih dua anai, hrơi mông pă, thun blan hơget Yêsu rai laih lŏn tơnah mrô sa. Tal sa. Yêsu rai laih Noel. Mông pă ñu rai, lơ hơget, blan hơget, thun hơget. Thâo mơ̆n? Mông pă ñu rai? Hă? Dŭm mông? Mông pă? Ta ngă Noel mlam anai, dŭm mông wơ̆t? 7 mông lĕ, ta jơnum mơ̆. Yêsu rai 7 mông bĕ. Hă? Yang Yêsu či rai tal dua anai mông pă ñu rai? Hă? Thâo bĕ mông Yêsu trŭn rai tal dua dơ̆ng. Ƀu thâo krăn ôh. Ta hrơi guah ƀơi klăm, ƀôdah krah mlam ƀu thâo. Samơ̆ Yêsu rai tal sa mông pă? Mơguah yơh dơ̆ng ƀôdah klăm, ƀôdah mlam. Ƀing ta hmâo lĕ adoh. Mơ̆ dua pă kơ. Mlam mơak, ƀôdah hrơi mơak, ƀôdah guah mơak. Guah yơh dơ̆ng klăm mlam. Mlam, Yêsu rai tal sa amăng mlam. Gih ƀu laĭ kâo ƀu brơi pơai ôh. Lơ hơget ñu rai? Hă? Ơi tơña, lơ hơget Yêsu trŭn rai? Ơi tơña arăng lu mơ̆n ñu tơña arăng kĕt keng mơ̆n. Hră ƀu hmâo čih ôh. Samơ̆ arăng hmâo tơlơi pơkơnăl. Kâo tơña ƀing ta, ƀing wai triu anŭn ñu tŏh lu goh ƀăn ao ƀôdah čŭt sŭt ao pal? Hă? Sŭt ao pal, yua kơ sŭt ao pal. Ñu tŏ apui hă ƀôdah ñu lui apui? Yua kơ ñu tŏ apui. Yua ăt, kâo tơña mlam anai ăt ƀĭ. Klăm brơi ngă sen ăt ƀĭ. Hrơi anŭn yơh, hrơi Yêsu trŭn rai. Arăng kơ pơkơnăl, hrơi Yêsu trŭn rai anŭn hlăk rơŏt. Blan 12. Ƀu hmâo blan klâo, blan pă ôh. Ơi Adai brơi ƀing đaŏ hlâo đưm dih. Ñu mă kơnăl ñu sem glaĭ. Ƀôdah arăng laĭ tơ anai rai adih, bruă arăng. Ană laĭ mơ̆ng Rôm blah wang sĕp sŏp djŏp mơta ai arăng. Anŭn jing ană mơnuih thuyết ƀu đôč. Samơ̆ ta krăn hrơi mlam anŭn hmâo rơŏt. Ƀing wai triu. Ăt ƀu hmâo. Tŏ apui, dăng apui. Thâo krăn mlam rơŏt. Kâo tơña brơi rơŏt anŭn blan hơget? Blan 5, blan 6, ƀôdah blan 12? Blan 2. Lơ 25, blan 12. Yêsu trŭn rai. Kâo tơña anai thŭn hơget Yêsu trŭn rai? Thŭn 5, thŭn 6, thŭn 10, thŭn 20, thŭn 100, thŭn hơget? Thŭn tal sa. Mă mơ̆ng hrơi ngày sinh nhật, hrơi tơkeng kơ Yang Yêsu anŭn truh pơ anai dŭm thŭn? 2022 thŭn. Anai abih bang. Anai kah hmâo prĭ ôh, kơi hmâo prĭ. Ta hrăm tal klâo dơ̆ng. Hlăk hrơi Yang Yêsu trŭn rai, hlơi thâo? Mrô sa, hlơi? Ƀing wai triu. Ƀing wai triu ñu hrăm hră pă ñu thâo Yêsu trŭn rai? Hlơi brơi ñu thâo? Hă? Ling jang anŭn laĭ. Anăm gih huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi ƀing gih thâo. Mă, ơi Čun, ih djă mơ̆n dih, ih ña, lu anai mơi hlâo. Hlơi thâo ling jang laĭ kơ ƀing wai triu, boh hră đŏk thuộc lòng hlâo, kâo brơi hră, hră prŏng anai. Lĕ khĭn lĕ. Ling jang laĭ kơ ƀing wai triu anai, ih mơ̆ laĭ. Yơr ngăn hă, lĕ čang laĭ glaĭ. Anăm gih huĭ ôh, yua kơ kâo ră phrâo kơ ƀing gih thâo sa tơlơi mơak prŏng kơ ană plơi pla ƀing gih. Hrơi anai hơget? Gŭ, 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 yơr ngăn, mă, ơi Čun brơi nao. Đŏk thuộc gôh bơ. Kâo brơi anai. Lĕ čang laĭ glaĭ anai gŭ, lĕ yơr ngăn. Lĕ gŭ kơ, gŭ kơ brơi, gŭ. Gŭ mă, mă. Djă micro mă, djă loa mă. Yơr ngăn lĕ gŭ. Yơr ngăn gŭ mă. Nao 10 thŭn, nao 20 thŭn ƀơi ƀing ta đŏk. Yă thê. Kâo ơi yă. Đŏk đah hă, đŏk jĕ ƀơi micro jĕ ƀiă. Hră Luk črăn 2 lan 11. Hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Amen. Pah ngăn, pah ngăn. Ha, kâo Čun mă brơi pơkua tăng pah. Ih nao blơi pơčô ƀu hmâo anai. Mrô dua dơ̆ng ta kiăng hrăm dơ̆ng. Tŏ tui ƀing wai triu thâo, ƀing hlơi thâo? Ƀing klâo čô pơtao. Ƀing klâo pơtao hră hơget ñu lăng, hră hơget ñu đŏk. Hiư̆m pă ñu thâo krăn Yang Yêsu trŭn rai laih ƀơi lŏn tơnah. Anai hră lu ƀu lĕ tŏ mơ̆n hră. Tŏ mă hiư̆m pă ñu thâo krăn, arăng tơkeng laih kơ sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Kơ kơi. Hiư̆m pă ñu ƀuh pơtŭ? Ñu ƀuh pơtŭ, ñu ƀuh anai nge wah, hiư̆m pă? Črăn. Hă? Ƀuh pơtŭ, pơtŭ črăn. Ñu črăn ƀuh wah anŭn hă? Ka ôh, ka ôh. Hă? Ñu ñuai tui pơtŭ dah. Ñu ñuai tui dơ̆ pă? Čruh, pơpŭ, truh bơngit. Ñu đuaĭ tui pơtŭ, truh pơ anih anai nge, mă bơni kơ ih. Tơpah ngăn ah. Kơ ih tơ̆ng, brơi ñu. Ơi Adai hmâo brơi kơ ƀing mơnuih ană plơi pla. Tơdah kâo ña ƀing ta, tơdah Ơi Adai brơi pơtŭ kơ ƀing wai triu, ñu thâo su ƀĭ. Ñu thâo ƀĭ Yêsu trŭn rai laih. Thâo ƀĭ. Ƀu thâo, Ơi Adai brơi ling jang laĭ thâo. Kơ ƀing Jrai ta, tơdah brơi hră hĭ, Jrai gih đŏk ih pơthâo Yêsu trŭn rai ta thâo ƀĭ, ơi yă nim dih. Ƀu thâo, Ơi Adai brơi ling jang pơthâo brơi. Mơnuih nao pơtô blang ƀing ta. Ƀing Yuan Prăng Mi đŏk hră pơhiăp đôč, samơ̆ ta Ơi Adai pơtô blang ta. Yua kơ ta ngă sen, ta ngă sen anŭn kiăng pơdah brơi Jrai ta ƀu hmâo đŏk hră ôh, hăng ta ta ƀuh, tơngia ta hmư̆, ta krăn Yêsu trŭn rai. Tui anai dơ̆ng. Gah ngiao kơ klâo čô pơtao anai. Hlơi thâo krăn Yêsu trŭn rai laih? Hlơi thâo? H'Mari pap ñai. Wai triu giŏng wai. Klâo pơtâo giŏng wai. Hlơi thâo dơ̆ng? Hă? Anai kâo ơi mơčun ñam ƀing đah mơi khul phin yơr ngăn. Hlơi? Yơr ngăn, tañ tañ. Yơr ngăn gŭ. Hmâo hră. Hmâo hră adoh prŏng mơ̆n. Dôm tuh mơ̆n ñen blơi thâo mơ̆n. Gih khŏm laĭ mơnuih sa, pô anai thâo, ñu thâo mơ̆ng hlơi. Hmâo laih mơnuih yơr ngăn. Taih biă mă yơh. Tŏ tui wai triu, tŏ tui pơtâo, hlơi thâo dơ̆ng Yêsu trŭn rai laih? Anŭn jing ơi Simêôn hăng pô laĭ lui hlâo H'Anni. H'An. Anŭn tơdơi anŭn. Tŏ tui hlơi thâo, tŏ tui pơtao hlơi thâo? Pơtao Hêrôd. Anai, kâo ñai. Hiư̆m pă ñu thâo, mơ̆ng pă ñu thâo krăn pơtao Hêrôd thâo? Thâo mơ̆ng klâo čô pơtao. Bơni ih. Kâo ƀing ta mah ngăn. Kâo ñai dŏ sa dơ̆ng. Em brơi ñu, ñai, brơi ñu. Ñu thâo weh anai Yêsu trŭn rai laih. Hơget bruă ñu ngă? Ƀu ña năng ôh, pô ih lĕ. Hơget bruă ñu ngă? Ih tơña Hêrôd hă ih tơña klâo čô pơtao? Kơ pơtao Hêrôd, ñu thâo weh, arăng tơkeng kơ Yêsu, yua mơ̆ng klâo čô pơtao laĭ ñu. Giŏng ñu thâo ñu ngă bruă hơget? Ñu nao pơyơr mơnơ̆ng ngă yang. Pơyơr tah, trư weh hă. Mă tah. Anai. Lăk đơi weh. Ñu pô pơkŏn, hlơi thâo? Đah mơi, hlơi thâo? Đah mơi, đah mơi. Bổ sung thêm. Bổ sung ơi, bổ sung ơi. Pơtao Hêrôd ñu thâo laih tơkeng kơ Yêsu. Ih hă? Samơ̆ ñu ngă bruă hơget mơ̆ng ñu thâo anŭn? Ñu ngă bruă hơget? Pơtao Hêrôd thâo ñu hơduah kiăng pơdjai, ñu huĭ Khua Yang Yêsu ngă khua. Bơni, pơngăn. Hmâo hră weh. Klâo čô pơtao, kâo tơña ƀing ta. Giŏng ñu thâo Yêsu ană nge weh, hơget bruă ñu ngă, hlơi thâo brơi prê dơ̆ng. Anai, anai. Brơi tŏ tui tơ̆ng kơnh hă. Klâo čô pơtao, giŏng kơ ñu thâo laih Yêsu, tui pơtŭ anŭn ñu thâo Yêsu ană nge trŭn rai weh. Hơget bruă ñu ngă? Ơi, kâo ñai tơl biă, mă pô bổ sung, lĕ glaĭ bổ sung anŭn hră anai, hră prŏng. Pô laĭ hlâo anŭn hră anai, pô tơdơi hră prŏng. Dua ñu tui sa. Ƀu, pô laĭ glaĭ dih ƀu gih tah anŭn. Pô bổ sung anŭn laĭ djơ̆ yơh, hră anai, hră prŏng tơ̆ng brơi ñu. Hră anai hă? Tơlơi lah. Ƀing klâo čô pơtao ñu ƀuh pơtŭ. Giŏng ñu ƀuh pơtŭ anŭn hơget bruă ñu ngă? Kơ ƀing đah mơi hlâo, ưu tiên đah mơi hlâo. Đah kơi, đah kơi dơ̆ng. Đah kơi dơ̆ng hă? Đah kơi. Bơ ñu. Thâo mơguah pil wă. Ñu adoh bơni Ơi Adai hăng pơyơr gơnam. Tŭm mơ̆? Tŭm mơ̆ kă? Kơ ñu tŭm lĕ kă ñu laĭ anŭn. Hăng kơkuh. Bơni ih pah ngăn ah. Klâo čô pơtao đuaĭ tui pơtŭ. Dôm blan mơ̆, nao ƀuh ană nge anŭn. Ƀôn kơkuh hlâo mơ̆, kah pơyơr dram gơnam. Bơni Ơi Adai. Kâo ñam ƀing ta, pŏk ƀing pơtao anŭn ñu nao hmư̆ anŭn lĕ ană nge jing pơtao kơ ƀing ană Yuđa, pran jua ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh, rŭng răng mă. Ñu đing, ñu huĭ kơ ană nge anŭn gŭ pơplih hĭ lŏn čar ñu. Ñu sua tŏ mă ngă pơtao. Tui anŭn ñu nao duah hiư̆m pă mă jơlan kiăng pơdjai hĭ. Samơ̆ klâo čô pơtao nao ƀuăn kơkuh. Kâo ña dơ̆ng, tơhmâo pri, ka giŏng ôh. Ƀing wai triu ñu hmư̆ laih, ling jang laĭ pơthâo, hơget bruă ñu ngă? Đah mơi dơ̆ng. Ih brơi glaĭ pô laĭ hăng tơlơi pleh ploh anai. Mă, ih brơi pô laĭ hăng tơlơi ka tŭm, brơi kơ ñu laĭ. Pô taih anai. Pô laĭ hăng tơlơi ka geh ka tŭm. Anai arăng tŏ, ƀu tŏ. Arăng čang ih hmâo pri čăk anai. Ƀing wai triu, ñu hmư̆ laih ling jang laĭ kơ ñu, laih anŭn hơget bruă ñu ngă? Ñu hmư̆ tui hiăp ling jang laĭ, ñu nao hơduah ană nge pơ plơi Betlehem. Bơni ih, pơngăn ƀing ta. Hmư̆ đôč ka tŭm ôh, khŏm nao sem ƀuh, kơkuh hăng bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng, hmâo giŏng kơ ƀing klâo čô pơtao nao kơkuh laih, laih pơyơr dram gơnam laih, laih anŭn laĭ pơthâo pơtao Hêrôd laih. Kâo ña ƀing ta, yua hơget pơtao, klâo čô pơtao anŭn thâo laih kơ Yêsu, arăng tơkeng laih ñu pô pơklaih, jing pô Betlehem. Yua hơget ñu ƀu glaĭ nao ră ruai brơi arăng thâo ôh? Yua hơget ñu ƀu laĭ pơthâo kơ Hêrôd kiăng kơ thâo nao kơkuh lĕ? Yua hơget? Ƀing ană mơi. Ƀing mơ̆ng thâo ơ. Đah kơi dơ̆ng. Djơ̆ yua mơ̆ ñu ƀuh lĕ ană nge thâo Yang Yêsu lĕ ñu khŏm nao ră kơ pơtao Hêrôd, yua kơ Hêrôd čang nao kơkuh, yua hơget ñu ƀu nao laĭ thâo? Hă? Yua ñu huĭ Hêrôd pơdjai hĭ pơtao, yua ñu huĭ Hêrôd pơdjai hĭ ană nge Khua Yang Yêsu. Bơni ih, pơngăn ta. Kâo ih mă gơnam anai. Kâo ña ƀing ta dơ̆ng. Ƀing wai triu. Ƀing wai triu, giŏng ñu hmư̆ laih ling jang laĭ kơ ñu, nao lăng truh pơ Betlehem, ñu ƀuh ană nge anŭn, tŏ tui bruă ñu ngă hơget dơ̆ng? Kâo ƀing ană kơi laĭ glaĭ. Tih, yua rơngan anai. Nao ră ruai abih bang hơget ñu hmư̆ mơ̆ng ling jang hiăp hăng gơñu, ñu nao ră ruai kơkuh abih bang plơi pla, čang plơi pla thâo mơ̆n. Tơpă ngăn. Ƀing wai triu ñu hmư̆ laih ling jang laĭ kơ ñu, ñu nao truh pơ ană nge, ƀuh ană nge laih, ñu biă mơ̆n anŭn, ñu nao ră ruai kơ abih bang mơnuih pơkŏn. Anai anai. Kâo ña ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ta gah rơngiao kơ Hêrôd, klâo čô pơtao ƀing wai triu. Laih anŭn hmâo sa čô laĭ Simêôn. Gah rơngiao kơ anŭn ƀing hlơi thâo dơ̆ng. Yêsu trŭn rai laih pơ plơi Betlehem čar Yuđa. Hă? Brơi năng tơña. Ƀing kông tha. Hă? Ƀing pô čih hră. Ƀing pô kông tha, ƀing čih hră. Bơni tơpah ngăn. Brơi kơ ñu. Kơ ñu dơ̆ng, dŏ sa anai dơ̆ng. Gah rơngiao khua čih hră, gah rơngiao ƀing khua ngă yang, gah rơngiao kơ ƀing klâo čô pơtao, ƀing ta ngă Noel anai. Hlơi thâo Yêsu hmâo trŭn rai laih pơ Betlehem čar Yuđa? Gah đah rơkơi, ưu tiên. Brơi ngăn, hlơi yơr ngăn. Tih hmâo mơnuih yơr ngăn. Năp hŏ, jơlan anai lĕ glaĭ hŏ. Pô sang čưh anŭn ñu thâo, ñu thâo ƀing wai triu anŭn laĭ, anŭn suh hơduah. Nao sang čưh, anŭn sang čưh ñu thâo mơ̆ng ƀing wai triu laĭ kơ ñu thâo. Bơni ih lĕ mơ̆n samơ̆ mơ̆ hră Ơi Adai ƀu čih ôh. Ñu thâo hă ƀu thâo, hră Ơi Adai ƀu čih ôh. Mơ̆n ƀu đah ôh. Hlơi thâo? Anai dơ̆ng. Anai. Dêh, anai, yơr ngăn kơ anai. Abih bang ƀing ta. Amen, pah ngăn. Brơi ră ñu. Abih bang hlơi pơ jum năm klăm brơi. Lăng ta lăng laih, tơña ƀuh laih. Tơña ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng tơña mơ̆ laih, mơta ƀuh laih, hlơi pô đaŏ Yêsu Krist. Thâo krăn laih, Yêsu trŭn rai mơ̆ng tơnah. Thâo laih kă? Thâo. Hlơi thâo yơr ngăn? Bơni Ơi Adai. Abih bang ƀing ta thâo laih, Yêsu trŭn rai pơ Betlehem čar Yuđa. Bơni Ơi Adai. Anai jing tơlơi hrăm kơ ƀing ta. Kâo ña dơ̆ng, kua dơdŏ mơ̆n hĕ? Goh, goh. Goh weh? Goh. Rơmă dơ̆ng hĕ? Anai kơ hmâo anai. Anai kơ hmâo. Ră anai weh anai. Ñu rơkơi hă? Amăng 10 tơlơi juăt, tơlơi juăt pă yom hloh kơ abih bang? Yua ngă. Amăng 10 tơlơi juăt, tơlơi juăt pă yom hloh kơ abih bang? Đah rơkơi tŏ, đah kơmơi tŏ. Em čun. Ñu khŏm rơ̆k đŏk thŭk anŭn ƀơi anŭn. Amăng 10 tơlơi juăt, dua tơlơi juăt, klâo tơlơi juăt, pă tơlơi juăt, lu tơlơi juăt, 10 tơlơi juăt, samơ̆ tơlơi juăt hơget yom hloh abih bang? Hmâo hlơi yơr ngăn glông hŏ. Dih, dih, dih. Hê, dih hmâo mơ̆n dih, dih yơr ngăn. Rŏng. Kâo kiăng laĭ glaĭ biă. Hlăk ñu tơña Khua Yang Yêsu, abih bang tơlơi juăt hơget yom hloh abih bang, anŭn Khua Yang ñu laĭ glaĭ Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Khăp bĕ kơ Khua Yang Ơi Adai ih hăng abih pran jua, abih bơngăt, hăng abih tơlơi pơmĭn, anŭn jing tơlơi juăt mrô sa laih anŭn yom hloh abih bang. Kâo ña hơget tơlơi juăt mrô dua yom hloh abih bang dơ̆ng? Khăp kơ mơnuih jum dar ih. Hĕ, wă, lơ goh wă. Khăp hrup mơ̆ng ih pô, anŭn tơlơi juăt mrô dua. Pah ngăn. Tơlơi juăt, amăng 10 tơlơi juăt anŭn jing dua tơlơi juăt yom hloh. Mrô sa, khăp Ơi Adai abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih tơlơi kơtang. Mrô dua dơ̆ng, khăp bĕ mơnuih jum dar ih, kar ih khăp kơ ih pô. Ta khăp ta pô hiư̆m pă, brơi ta khăp kơ pô anŭn kar kaĭ mơ̆n. Ih khăp kơ mơnuih jum dar, nĕ mă tơnah arăng hŏ. Nĕ sua glai arăng hŏ. Ih glai arăng pioh arăng, hmua arăng pioh arăng. Dram năm pioh arăng. Ta khăp mơnuih jum dar, ta pha brơi, ƀu djơ̆ ôh lah ta mă tŏ mơgơ̆p dơ̆ng. Anai abih bang. Brơi kua lah kă. Brơi. Tơlơi ña ta tui anai. Ta hrăm, tŏ tui dơ̆ng. Tŏ hmâo mơ̆n tŏ. Tal pă dơ̆ng. Ƀing ta thâo Yêsu trŭn rai. Ƀing thâo Yêsu trŭn rai, hiư̆m pă ñu ngă? Ta hiăp hrŏm abih bang. Ƀing wai triu brơi ñu ngă, ñu thâo Yêsu trŭn rai anai hiư̆m ñu ngă? Hă? Adoh kơkuh pơpŭ. Ƀing ta, ƀing wai triu ñu thâo laih Yêsu jing Ană Ơi Adai. Ƀing gơñu kơkuh pơpŭ, adoh bơni, pơư pơang anăn Ơi Adai. Ƀing klâo čô pơtao rơkơi mơ̆n. Ñu thâo Yêsu trŭn rai laih, ñu nao kơkuh pơpŭ, ñu adoh bơni, bơni kơ abih bang ƀing ta. Ƀing ta či hrăm tal rơma dơ̆ng. Yang Yêsu trŭn rai tal sa. Yêsu hlak dŏ čơđai. Phrâo tơkeng. Ñu hmâo pơklaih hlơi hlơi ƀĭ. Ñu pơklaih ƀing hlơi. Thâo ñu čơđai thâo pơklaih hlơi ƀĭ. Hlơi lĕ ñu ka thâo pơklaih hlơi ôh, hlơi lĕ ñu pơklaih laih. Kâo ñai ƀing ta, pre rơ, ơi dơ̆ng hŏ, gah đah kơi hloh hŏ. Tŏ rơ tơña anai yom biă mă. Yêsu ană ngi, phrâo tơkeng amăng plơi Betlehem. Ñu dưi pơklaih hlơi hlơi ƀĭ. Tơdah ih laĭ ñu klaih, ih laĭ hlơi, ñu pơklaih hlâo laih. Ñu klaih ƀing hlơi. Yêsu pơklaih hlơi, dưi ba ñu nao plei hiam. Tơdah ka klaih ôh, kâo ƀu laĭ ôh, tơdah ih laĭ ñu klaih laih, ñu dưi pơklaih pô pơkŏn mơ̆n. Hlơi mă tŭ tơlơi pơklaih hlak Yêsu dŏ ană ngi. Kah ơi mơčun. Ngă lăng, đah mơi, hlơi pô dưi laĭ glaĭ, yơr ngăn glông. Yêsu djai pơ kơyâo bơrkal, ñu djai klâo hrơi klâo mlam, ñu hơdip glaĭ, anŭn ñu hmâo pơklaih lu mơnuih. Samơ̆ anai rĭ Yêsu ană ngi đôč, samơ̆ ñu dưi pơklaih ƀĭ pô pơkŏn. Hlơi pô anŭn hmâo tơlơi pơklaih laih. Ƀu hmâo ôh, anai ưu tiên ƀing tha sang yang ta mơ̆n. Ƀu hmâo ta hă? Ta ƀu hmâo quà ta hŏ. Ta rơ̆k lĕ. Kâo ñai ƀing ta. Ƀing wai triu ñu hmư̆ ling jang laĭ kơ ñu, ñu nao truh pơ ană ngi ñu kơkuh. Tơdah ñu djai nao plei hiam ƀĭ. Ñu klaih hĭ ka. Ñu găn tŭ pơtem ƀĭ. Ƀu găn tŭ pơtem ôh. Thâo Yêsu, nao kơkuh Yêsu, ñu đaŏ Yêsu laih, ñu djai nao plei hiam Ơi Adai. Ƀing klâo čô pơtao. Đuaĭ tŏ pơtŭ, nao truh pơ ană ngi laih, ñu kơkuh ană ngi laih. Tơdah ñu djai nao plei hiam ƀĭ. Ană ngi pơklaih ƀĭ mơnuih ñu, klaih ƀĭ ƀing klâo čô pơtao. Klaih. Yêsu ană ngi đôč pơklaih klâo čô pơtao, tơdah djai nao plei hiam ñu đaŏ Ơi Adai, đaŏ Yêsu laih. Kâo ñai ƀing ta. Pơtao Hêrôd thâo, ƀing khua ngă yang thâo. Ƀuh Yêsu mơ̆. Ñu thâo krăn Yêsu mơ̆. Tơdah djai nao plei hiam ƀĭ. Hlơi lĕ nao, yơr ngăn. Hlơi lĕ ƀĭ yơr ngăn. Yua kơ ñu ƀu nao. Ñu ƀu đaŏ, ƀu nao kơkuh kơ Yêsu Ơi Adai ôh. Ñu lĕ amăng bah ñu lĕ kơkuh. Samơ̆ bruă ñu ngă kiăng ngă hơget. Kiăng pơdjai. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai, lĕ ta đaŏ Ơi Adai. Ta ƀu kơkuh kơ Ơi Adai ôh, ƀu nao pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀu nao jrŭm ôh. Ta ƀu ngă tui Ơi Adai kiăng nao plei hiam ƀĭ. Hă? Ƀu ôh. Ƀu ôh. Kơ ñu dơ̆ng. Yêsu ană ngi trŭn rai. Pre khua hă, tui ơi mơčun hă. Anai anŏ kơna ñu yom ƀă. Yêsu trŭn rai ană ngi đôč. Kah rơngiao kơ wai triu, kah rơngiao čô klâo čô pơtao, kah rơngiao kơ pô pơkŏn dơ̆ng, hmâo hlơi ƀĭ, Yêsu brơi ñu nao plei hiam lập tức amăng thŭn anŭn năm tăm. Hlơi thâo laĭ glaĭ. Dih yơr ngăn dih. Ơi mơčun. Tơña anai tơnap hŏ. Sa čô amăng dua čô hmâo pơ̆ng hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu ƀơi kyâo bơrkal. Ƀu ôh ană ngi, hlăk ană ngi đôč lah. Pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆ng hlŭn yang sat tŭ juă. Anŭn tơdơi Yêsu djai ƀơi kyâo bơrkal anŭn. Ană ngi, hlăk ană ngi đôč. Hlăk ană Yêsu ană ngi samơ̆ hmâo lu mơnuih nao plei hiam lah. Hmâo ƀĭ? Hmâo. Anai, brơi anai dơ̆ng. Kâo lăi ơi anŏ yơh. Pha lu, pioh pơpăn dơ̆ng. Hlơi thâo lĕ glaĭ, đah kơi đah kơmơi. Hlơi yơr tơngan ah? Hmâo. Ơi Simêôn. Ơi Simêôn. Ơi Simêôn ñu năp tơlơi hiam đah kă. Ñu pơyơr anai ngê jơ̆ng. Ơi Adai brơi ñu djai. Kleh lĕ, amĭ ñu kơ ƀing ta tŏ. Tŏ mơ̆n, brơi pah ngăn ñu mĕ. Samơ̆ ka djơ̆ djơ̆ ôh jơ̆ng dah, brơi kua ñu, brơi kua ñu. Dŏ sa anai, anŭn lĕ anai ka pô mă lĕ djơ̆ chính xác ôh. Yêsu ană nge đôč. Mă mơ̆ng, truh mơ̆ng hrơi Yêsu anŭn truh pơ 2, 3 thŭn laih anŭn hmâo ñu ba lu mơnuih nao plei hiam. Hlơi? Hlơi? Hlơi kiăng hiăp gŭ ngăn yơr ngăn. Ƀing ană nge plei Betlehem, lu pơtao Hêrôd nao pơdjai lĕ. Haleluya, amen. Pah ngăn ƀing ta. Yêsu čơđai đôč, samơ̆ hmâo ƀĕ kơ 200, ƀôdah lu hloh djai yua kơ Yêsu. Ƀing anŭn pơtao Hêrôd nao pơdjai hĭ, ƀing anŭn nao plei hiam. Bơni kơ Ơi Adai. Anai yơh jing tơlơi hrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdah laĭ kơ tơdơi kơ anŭn dơ̆ng hmâo lu yơh. Kiăng kơ Ơi Adai djru mơ̆n ƀing ta amăng tơlơi hrăm hơdơr glaĭ hrơi Noel anai. Yang Yêsu trŭn rai laih. Abih bang ƀing ta pơklaih laih. Ƀing ta khŏm nao ră ruai. Pha anăn Yêsu, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo thâo. Yêsu trŭn rai laih. Klâo čô pơtao, thâo krăn, nao, dŭm blan, dŭm hrơi, dŭm thŭn. Ñu rơbat, tơl truh pơ ană nge. Hơget tơlơi hrăm kơ ta? Hơget tơlơi hrăm kơ ta? Hmâo hlơi thâo lĕ gai ƀĭ? Anai prĭ goh wơ̆t hĕ. Tơ sa čê. Tơ dua. Hlơi lĕ gai? Klâo čô pơtao. Băt mơ̆ng čar gah ngŏ. Anai ñu čar Babilôn. Nao dŭm hrơi dŭm blan nao tơdŏ tơl truh pơ ană nge. Hơget tơlơi hrăm kơ ta? Ơ, tin tha sang yang. Tơlơi tơnap, anai tơnap biă. Tha sang yang. Đah mơi. Đah mơi hrăm lu ah. Thâo wơ̆t. Yơh ngăn, pơt pơt lĕ ngăn. Ih lĕ kiăng tơlơi gir, tơlơi tong ten ta. Hă? Tơlơi gir, tơlơi tong ten. Bơni ih. Hă, gir hiư̆m pă? Gir bruă hơget? Đuaĭ tui Khua Yang. Đuaĭ tui Khua Yang. Ih lĕ gir. Đuaĭ tui hiư̆m pă? Ih lĕ tong ten abih bang bruă. Bơni ih. Mơ̆ng anai. Lĕ glaĭ kơ tơpô samơ̆ ta mơak mơ̆n. Ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng hrơi ta đaŏ tui duah, nao jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ơi Adai nanao, tơl abih tơlơi hơdip, hrup hăng ƀing klâo čô pơtao, tơl ƀuh ƀing ta khŏm tơl nao plei hiam Ơi Adai. Abih kua laih lĕ, abih laih lĕ. Kâo tơña anai ƀu hmâo kua ôh, hlơi pô tui laĭ glaĭ. Ƀing wai triu ñu thâo krăn laih Yêsu, ană nge jing ană Ơi Adai laih. Laih anŭn ñu abih pran jua nao bưp ană nge anŭn. Giŏng ñu bưp ană nge anŭn laih, pran jua ñu rơngot ƀôdah mơak? Mơak. Mơak. Ră anai ƀing ta rai jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, mơ̆ng hrơi đaŏ truh anai, mơak hă rơngot? Mơak. Hlơi mơak yơr ngăn. Bơni Ơi Adai. Kâo ƀing ta adoh mrô 22. Kâo kơ ơi Mơčun hướng dẫn tơlơi adoh anai. Mrô 22. Ruai đĭ ngă, ngă mơ̆n, ruai đĭ ngă dih. Abih bang ƀing ta dŏ hŏ. Abih bang tơgŭ dơ̆ng. Abih bang ƀing ta hmâo laih tơlơi mơak, Yêsu brơi ƀing ta pơklaih laih. Brơi ƀing ta iâu laĭ bơni kơ Ñu, iâu laĭ kơ phung ayŏng adơi plơi pla ta kiăng kơ ñu mă tŭ tơlơi pơklaih, kiăng ñu hơ̆k mơak kơ ƀing ta anai, rĭm čô ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist, hrơi anai gơmơi bơni kơ Ih, hmâo pha brơi tơlơi pap Ih kơ gơmơi rĭm čô. Gơmơi hơdơr glaĭ thŭn 2022. Ih hmâo brơi laih tơlơi khăp prŏng Ih, pha brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah jing sa čô mơnuih kiăng pơklaih kơ hlơi pô đaŏ, pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơlơi soh. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi khăp Ih lu, Ih hmâo ba pơklaih ƀing gơmơi, pơrơngiă ƀing gơmơi. Ơ Ama, gơmơi ăt bơni kơ Ih Khua Yang. Gơmơi hmâo laih tơlơi pơklaih, kiăng gơmơi wai lăng tơlơi đaŏ gơmơi, kiăng gơmơi djŏp tơlơi đaŏ gơmơi, kiăng ôh Ih. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, kâo tơlơi dưi tang yap hiam Ih, mă bruă pran jua rĭm čô gơmơi. Kar hăng ƀing wai triu nao laih pơ ană nge, ƀuh laih, gơñu hơ̆k mơak biă, nao rai ruai kơ anăn Ih tal ƀar. Kiăng rĭm čô gơmơi mơ̆n, kiăng gơmơi mă tŭ laih tơlơi mơak anŭn nao rai ruai kơ Khua Yang hơi. Ih pơdah laih amăng ƀing hlâo dŏ pơtao. Tơlơi khăp pap Ih pha brơi kơ ñu. Ơ Ama, bơni kơ Ih lu biă mă. Tơlơi khăp pap Ih. Tơlơi dưi tơlơi tang Yang Bơngăt Ih ngă brơi ƀing hlâo pơtao. Wơ̆t dah gơñu tŭ đôč, samơ̆ tŭ črâo brơi gơñu pơčrang brơi kơ ană nge laih. Ñu pơyơr dram gơnam ñu prăk prăk ñu mă bruă kơ Ih, Khua Yang hơi. Čang mă rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi pap. Rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam kiăng ruai kơ Ih, Khua Yang hơi. Laih tŏ tui dơ̆ng hmâo lu tơlơi pơkŏn dŏ mơ̆ng Yang khăp Ih. Rơkâo tơlơi khăp. Rơkâo tơlơi pap Ih. Rơkâo tơlơi dưi Ih. Rơkâo tơlơi tang Ih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih, mơyang Ih mă bruă kơ Ama hơi. Bơni kơ Ih. Rơkâo kơnang kơ tơlơi khăp pap Ih dŏ hơbĭt. Ăt kơ pha brơi tơlơi mơyang Ih rơkâo rĭm čô. Gơmơi jing sa čô mơnuih. Ƀu năng lăp ôh tha krong Ih. Samơ̆ Ih pơdah brơi hrup hăng ƀing wai triu. Ama, ƀing gơmơi jing mluk anăp plơi pla Jrai pĕk ñu thâo kơ ôh. Ih brơi ƀing wai triu, Ih brơi ling jang nao laĭ kơ ñu. Ơ Ama, kâo bơni Ih. Ih yua Ih ƀuăn nao čuă ngui. Ih yua Ih ƀuăn nao pơtô pơblang brơi. Kâo mă tŭ tơlơi pơklaih, bơni Khua Yang. Kâo anŭn tui ayŏng adơi kâo. Laih amĭ ama kâo, bơni Khua Yang. Kâo khăp pap Ih. Tơlơi khăp pap. 70 thŭn mơ̆ng anŭn hmâo sa čô dra Mari, či čan tơkeng brơi sa čô pô pơklaih, Ơi Manuel, Khua Yang, anăn Ơi Adai dŏ hrŏm. Ơ Ama Khua Yang, bơni Ih kơ abih tơlơi pơhiăp anai yôm phăn čang kơ anăm rĭm čô ƀing gơmơi. Brơi gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi hơ̆k kơdơ̆k, gơmơi hmâo tơlơi pơklaih. Yang Ơi Adai, Ih thâo abih bang bruă, ơ Ama. Gơmơi bơni Ih tơlơi khăp Ih prŏng. Tơlơi pap Ih lu biă mă. Ană mơnuih anŭn nao tơlơi răm rai, nao tơlơi djai kơkuh kơ yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông. Prăng rai Jrai hnŏng Jrai kơkuh yang. Mi truh Jrai hnŏng Jrai kơkuh kơ yang sat yang. Yang čư̆ yang ia rông. Kăč măng truh rơkơi mơ̆n djai ƀing ngă yang tăng hloh dơ̆ng. Samơ̆ bơni kơ Ih, ơ Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai laih ƀing ană Jrai gơmơi, ană čư̆ čan gơmơi amăng čar Việt Nam anai. Gơmơi mă tŭ tơlơi pơklaih. Lui abih yang čư̆, lui abih yang ia, lui abih yang rông, lui abih yang atâo, lui abih thi tha, lui abih tơlơi soh pơkŏn. Ih trŭn rai pơklaih gơmơi sĭt. Mi ƀu dưi pơklaih gơmơi, Prăng ƀu dưi pơklaih gơmơi. Cách mạng ƀu dưi pơklaih gơmơi ôh, kơnơ̆ng kơ Yêsu pơklaih ƀing gơmơi hrih jing bơni Ih Khua Yang. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ih pơklaih ƀing gơmơi laih. Lu mơnuih ƀơ̆ng mơñum măt pai, ƀing hơdip tă tăn, samơ̆ ƀu hmâo hlơi pô dưi pơklaih ñu ôh. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ih mŭt pran jua ñu. Ih laĭ hlơi pô mŭt amăng Krist hrih phrâo abih sô rơgao hĭ, abih bang phrâo sel. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ bĭt tăt gai wai lăng pran jua ƀing gơmơi. Brơi gơmơi hlao tui hrup ƀing wai triu. Hmư̆ laih ƀing ling jang laĭ pơthâo nao pơ anih nao sem ĕp. Gơmơi hmư̆ laih hră Ih pơhiăp pơčih, hmư̆ laih tơlơi pơtô blang, brơi gơmơi nao bon kơkuh pơpŭ kơ Ih pơ sang jơnum. Ƀing klâo čô pơtao, ƀôdah gơñu ƀu hmư̆ ling jang laĭ ôh, samơ̆ ñu thâo Ih brơi tơlơi rơgơi kơ ñu. Lăng tơ pơtŭ. Ñu nao tơjuh boh čư̆, păn boh čư̆. Ataih biă mă, samơ̆ tơl truh pơ anih laih, ñu bon kơkuh, ñu pioh prăk mah, yom biă mă, kiăng djru kơ H'Mari Yôsep, dŏ hơdip, kiăng jai đuaĭ dŏp kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai ñu, dŏ pơ čar Êjip. Haleluya, Ih jing Ơi Adai, Ih hmâo prăk mah tŭm laih. Gơmơi bơni kơ Ih, Ih pha brơi lu ƀing mơnuih thâo krăn anăn Ih. Yua kơ Ih trŭn rai pơklaih gơmơi laih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih brơi pran jua ƀing gơmơi đaŏ tong ten kơ Ih tơl djai, wơ̆t tơlơi hơdip, gưt asăp Ih ngă tui tơlơi kiăng, ơ Khua Yang ah. Ơ Ama hơi, rơkâo Ih tuh ƀing hiam abih bang ƀing ană bă Ih amăng thŭn Noel anai, hăng thŭn mơnăp anai kơ mơ̆n, bơni kơ Ih. Ih laĭ amăng Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Kâo jao glaĭ pô. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Hmâo yua găn kơ ding kơna Ơi Adai pô. Hmâo djru boh hiăp sa tơlơi yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng anŭn hmâo lu tơlơi tơña kiăng kơ pơthâo klă tơlơi ƀing ta. Ta ƀuh glaĭ tơ̆ng krah kơ ƀing ană bă Ơi Adai, ƀing ta leng kơ thâo laĭ glaĭ soh sel. Ta bơni kơ Ơi Adai, akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta, Khua Yang rai amăng lŏn tơnah. Rĭm čô ƀing ta kiăng kơ thâo sĭt, klih yua, yua hơget Yang Yêsu trŭn rai lŏn tơnah. Ƀing ta hmâo hmư̆ lu tơlơi pơtô hrăm, hrăm kơ rup ƀing wai triu, ñu hmư̆, ñu đuaĭ tui hơduah, laih anŭn ñu wơ̆t glaĭ, kiăng kơ ră pơthâo brơi kơ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Amăng bơyan tơlơi khăp anai yơh, jing bơyan ƀing ta kiăng kơ ba tơlơi khăp anŭn brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Tơ̆ng krah sang rai plei Breng ƀing ta, hmâo kual gah plei Jut, plei Blang, gơñu hmâo hơdră, nao ră ruai tơlơi phrâo hiam, ƀing ta hmâo mă tŭ anai. Laih anŭn yơh hmâo lu ƀing bơngăt mơnuih ñu wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Amăng anih plei Breng ƀing ta klăm brơi, kar kaĭ mơ̆n, ăt hmâo hơdră, dah rup laih anŭn ngă sen, kiăng kơ lăng glaĭ, tơlơi Yuan laĭ hình ảnh, ƀing rơnŭk anim ñu hơdip ñu hiư̆m pă. Laih anŭn lu ƀing anih pơkŏn mơ̆n, gơñu ăt nao đuaĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam, ăt ba lu ƀing bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Sa tơlơi yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Sa tơlơi mơak prŏng kơ rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang ƀing ta hmâo mă tŭ laih kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai anai. Laih anŭn kar kaĭ mơ̆n ƀing ta jing pô nao pơhaih kơ tơlơi phrâo hiam anai kơ ƀing mơnuih jum dar ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tŏ tui mơ̆ng anai dơ̆ng, ăt hmâo sa tơlơi adoh amăng tơpul gah kual plei Blang, kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 308. Akŏ tơlơi adoh tơkeng ană đah rơkơi, rơkâo kơ tơpul adoh. Mơ̆ng anai hlâo kơ ƀing ta pơčŭh hơdră, ăt hmâo tơlơi hră pơthâo tơ̆ng krah kơ sang rai ƀing ta. Kơ rơkâo kơ pô čih hră sang rai plei Breng ƀing ta, ơi Ưn. Ƀing ta hmư̆ biă tơlơi Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo pha tơlơi mơyun hiam, laih anŭn hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta, mă mơ̆ng ƀing ta pơdơ̆ng hơdră, truh kơ dưi jưh hơdră anai amăng tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua ñu. Pơala brơi kơ sang rai plei Breng ƀing ta, amăng bơyan tơlơi khăp pap Ơi Adai, kâo kiăng kơ hmâo tơlơi hiăp ưč mui tơ̆ng krah kơ sang anŏ ding kơna Ơi Adai khua pô pơtô, ơi Misen. Rơkâo kơ Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn thim pran kơtang, laih anŭn yua ding kơna Ơi Adai sa bruă yom pơphan amăng sang mơyang Ơi Adai. Mông anai ƀing ta jưh hơdră, sang rai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Ƀing ta adoh Haleluya. Tŏ tui ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam. Dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar mơ̆ng tơnah, laih anŭn ƀing đaŏ Ih amăng tỉnh Gia Lai, tring Ia Der gơmơi, pŏk brơi tơlơi mơyang Ih, kiăng gơmơi thâo krăn Ih sĭt, hrup hăng ƀing wai triu thâo laih, hrup hăng ƀing klâo čô thâo laih, ƀing gơñu nao ƀuăn kơkuh adoh bơni kơ Ih, kiăng rĭm čô gơmơi či ƀuăn kơkuh adoh bơni Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Amen. Hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta jưh. Alo, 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 alo. Pơtă thêm. Abih bang rai. Ta glaĭ kruh pơ sang jơ̆ng anŭn, ta plih ƀing ao, ta rai hĭ bơih.